Sissutooq tamassa. Ilanngutassiami aatsaaqqinnaaq takuarput 13-inik ukiulik oqartoq vikaarit akissaqartinneqartannginneri ilinniartitsisullu ilinniarsimanngitsut peqqutaallutik angusat ajornerusarsimasut. Tamannartaa isumaqatigaajuk? Tassa tamannartaa isumaqatiginartorujussuuvoq. Pissutigalugu nunatsinni allamiut oqaasiinik ilinniartitsisunik ilinniarsimasunik amigaateqartorujussuuvugut. Soorlu tuluit oqaasiinut, qallunaat oqaasiinullu. Imaappoq siusinnerusukkut qallunaat Danmarkiminngaanniit tikisittarnikuugaluarpagut nunatsinni qallunaatoortitsisartut aammalu tuluttut. Kisiannili ukiuni kingullerni Danmarkiminngaanniit ilinniartitsisunik pissarsiortarnissaq ajornakusoortorujussuanngornikuuvoq. Sunamiuna uani ajornartorsiummik peqqutaarpiartoq? Tassa ataasiinnarmik peqquteqanngilaq, arlalissuarnik peqquteqarpoq. Una qiviassuarput nunatsinni atuartitsiviit ataasiakkaarlugit timinik aalajangersimasunik atuartitsinissamut timiliisoqarnikuunngilaq. Soorlu assersuutigalugu ukiumut 900 tiimit atuassagaanni, taava taakkunannga tiimit qanoq amerlatigisut qallunaatoortitsinermut tuluttoortitsinissamut imaluunniit faginut allanut immikkoortinneqarnikuunngillat. Imaappoq kommunit ataasiakkaarlutik aalajangertarpaat tiimit qanoq amerlatigisut tuluttoortitsinermut qallunaatoortitsinermut matematikkimullu atorneqassanersut. Tassa aamma ilaatigut allagaqaatissinni ersarippoq kommunit ajornartorsiut kivissinnaanngikkaa. Tassaniuna suna paasisariaqartoq? Una imatut paasineqassooq, ullumikkumut ila tuluttoortitsisinnaasuni qallunaatoortitsisinnaasunillu amigaateqarallartilluta Danmarkiminngaanniillu tikisitsisinnaanngikkallartilluta, taava ilinniartitsisut nunatsinni pigerikkagut taakkua pikkorissartariaqarpagut. Tassa pikkorluppallaarsimapput suli. Imaappoq ullumikkut amigaatigaavut qallunaatoortitsisut tuluttoortitsisullu. Taava taakkua tuluttoortitsisinnaanngortillugit immikkut ilinniagaqartillugit tuluttut qallunaat oqaasii aamma immikkut ilinniarfigalugit taava qallunaatut taakkua aamma atuartitsisinnaanngortillugit. Soorlu aatsaannguaq oqaatigineqarpoq, tuluttut ilinniarsimannginnami ilinniartitsisuat, taamaattumik taanna ajornartorsiut. Taava assiliaq taanna oqaatigisaa ilisarnarpoq. Sissutooq, kisianni aamma una ajornartorsiut qangali piuvoq. Soormiuna taamanili qangali qisuarianngilasi? Tassa ukiut tamaasa qisuariartarpugut, ukiut tamangajalluinnaqqissaasa qisuariaatigisarparput allamiut oqaasiinik atuartitsisinnaasunik amigaateqarluta. Taamaattumillu pikkorissaanissamut atugassat annertunerusut pisariaqartillutigit. Kisianni kommuni pisuutissallugit akikippallaanngilaq. Tassa kommuni pisuutissallugit naluara akikippallaarnersut imaluunniit. Tassa suleqatigiittariaqarpugut, inuiaqatigiittut taanna kivitseqatigiiffigisariaqarparput, taamaaliunngikkutta ajornartorsiut siunissami piujuassooq. Sissutooq, qujanaq takkukkavit. Illillu.